Kabang ni takuk tai bukuk sang obo hanya TTAD sibai luar jejak. Season 1 paimani ya golo 2024 ni sal paimani ya golo tauk 2025 season 2 ini hanya hai tirfra idol nei chengsa jau ka obo hanya TTADC ni je luar jimung bai obo kina junal habanogo tirfra idol je cholimani hai ka chengsa jagmani bising tino lukorok sai sai phai or audition do mani mangklika sai phekya goba hanya mangpling bising tui norong update ketal phunungnani je audition rnai rongni khuktuino borongni sinimungni tui aike rsamungni tui norokno update phunuknai gnorok nai tongni chayoi nini bumung bai kamini bung kisu sagar ani Jagat Debarma kami ke Jampui Dulkai kami je audition marocha phaimani tang surung marocha ka ang tang thamar zakha tang thar sama jaga bo first time first ni gan jer sama ni nervous ma bai kuno asuk ঠিক লাইমালিয়া ওলা তে কাইনি রেসা প্র তে দুইটা রেসা প্র কে কিসা ঠিক থাকাতা লুকরক তো বাক্সা মানে না সিঙ্গি তংখানা বকো নুস নুক জায়গা ইউটিউব রগা হাই কেবো সোশ্যাল মিডিয়া রগো গনি নি রেসা মুংনো নাজানি মুসুং জায়গা বাক্সা mobile nai lai tonglai khena ingke tabuk nung bobono audition reka bo rochamno tuye kisisa lukorok no rochabi khnar gari ang recap bani ke rangchak jorani khumbar dharma charan jamatia sarbe recap jak ang bono recap khata dor kisa lukorok rangchak jorani khumbar babrai khawe de thangno rangchak jorani khumbar babrai khawe de thangno motom manibo motom tilile bahai de rani thangno babrai khawe de thangno sasla tong thong mani bolong bai mechang mani sasla tong thong mani bolong bai mechang mani buini sai bara nai thokte mani buini sai bara nai thokte mani bui bai de ham jailang no babrai khawe de thangno blacken khana tok sukale abrok tam hungka osing charchong ro abo non tong repeat ano brok to reply rekha पहिला ni je gan पहिला first time ra samani abo nang narba sungja khana abo asukliya je next or samani duita gan abo ke motamoti perfect nang kha abo hai sauta je nang tini audition rona phaimani nokni bising tei joto nini nukungni hai kabani takuk bukuk chong busuk jortoi support kho ani nukungo ani takugo ke tano motamoti support na khayo hai pano boro ani participate bahai babuno nasing tomota nini umur busuk rong kana ani umur 29 na okay nini tabuk je audition romani bising tei nini dol baksa sab baksa rong no hayungni borok no nang tang message na ani hayungni borok no ta abon message nai jodi jara kereng teibo konao phangka ba paharo town of nangthang jodi kereng tongkhang keba phai audition ro phaidi jeng hai kena nirok sini jagi manai o Tripura Idol ni trop theke nirok kusugo bo kai manai om hai asas khai beta nini bumung bai paran bung kisa sai ani bumung ke ano ke Rahul hisab che sini bai kugo ani paran ke Dulkai Rahul ni rochamung audition bobno rokha norok no srai bo rochawi bo khna rokha ka haina hai tai wisa ya click deng sapai mini yaglo tai deng sawo chung bahar layunai obongkha thanai one season of 2024 ni je salo ya click ka sawoi bo busuk jora thangka hai ka ba tauk 2025 ni season 2 ni audition bo runani hni phaikya bini mukhang nukhang ka norok sini simang khana ang sanas nangla khna le sanai da do hai pano bonus hasitung da ang salia bumo
Engke do nini bungwai kamni bung sai khana gari tako. Ani mungke Onil Jamatia kami ke Jompujola Basta Bumura kami boror ni bung haite kaisa bung tong hiu lokai ingke joton senibu Jompujola bo o paranita Nang audition le bobono bor chamno rukha bu kisi sa lukrok no rosabai srai ki khana rei regradi khasngai jata. Pasung jato ang sili hai pa jasroni thani bang snai chini sar manik ni resabjak langma slai jag homani nang resab oi khana rakhata Kisi sa khana ragan lukrok no. Langma selai jag mahai enggai no tongkha ani nang bai malai nang bai kok saoi ojora bathagra din ani bagai ojora bathagra din ani bagai Angka khana to kan nang rusang no busuk jorotei hamja. Samungno ang class 8 pore tongfron jiming no ang hamjago takbo hamjain tongo exam rela hangke joto no waisa wisu fail nai tei waisa haine hai jeng bokha thansawai rona nangnai ake si jeng samungno ha phara kerengui kesengui tongmanai waisa fail ma bai jiboni phano nijeni telen no khibui ta thangdi barbar no telen no phunuk de ake sini telen nukjaknai abono ani koimungta Norok khnai mangkana mangplik ni bising tei sini takuk Onil o iken sai khana raka obahanya bukhano ta thidi bukhano thangserin tondi obahin thanai bisiwo bo audition rumani yagulo no tabuk o bisi bo hanya hai 2025 ni sal second season ni bagai bo rui rukha bo bahing no saimiya tabuk joron bini lejar bo maya ko borok naising laja ko tabuk tai deng sawo sing thanglayo nai mangpling bising tei norok nai tongi ko pulani sinimung bai parani sad Ani mongkai Buddhi Kumar Deborma ani kami kai mongya kami tang muslo maru chap khana audition no actually ang tangnei mar chapkha tang nei to kise lukorong no nini audition do mani no kise khnare regade bahai Bekau kaisa kirima ani no kema jangnani horai salenggi horayu hai khemang wana mafayu no kema jangnani hai no kema jangnani belai ken khana tok belai ken khakam sere haingle nang bawa ke serengka boni guru gato actually ang guru kere ang kita YouTube rong nai ko nai ngomanta sak no resap tereng rong nai manta guru roke kure kana an guru kere ke nang resam le bawa haike mani logi song haike songina ka bawa resam to ang charan chimino sok tongo charan chimino resap tong ta hanyo kisem ser resap ta family rogle no saput dakle family kai ani nokni borong no ano ana an mises ta bo ano saput khaita tai bad baki to amse khayana khayata ke nai tong nei rok no lukorong nang tam kok kesar nai lukorong na kok kesar nai mane jate joto borong no phaye nijini talent no phonogei te kusu kolok ndi am haita ke no belai kina hambai thank you aw sing tabu khan hai tai khoroksa bai sini taku bai koglon bising sing thangnai nog no chawi bu khnar nai bo bai ke audition nokha bo chang no tui bo audition nokha ke takuni bumum kisa sai khnar ri kami bro ani bumum ke Kichang Deborma kami kai Koliram umur ogle besirong kan umur 28 ke nang bo chang no chabai audition no khnar ka bo kisa chawi khnar kan angkai no tini mango horo numane abano resap jaga resap no resap tini horo ang nukmani imang tini horo ang nukmani imang mukhang jaduni mukhang hujagai tongphano jaduni mukhang Kenari naisina kumni bokora rutugai nailang thong dangduni bokora
Rutugai nailang thum dangduni bukhorang khumni bubaro jaduni mekhang tini horo ai lukmani imang Or samunglo subani. or samungka sarsiro kuma Sirikumani. Nini le guru rok detong. guru bolte ang seranchimno ani bono ang ani kamini no bawa age ang tui dului resab jak kai kasia kenai program logo tui anu resab rekabo bono nang guru hunila ang wan sugui chongin na jangno agi pro Keneng resam no nung busu jorate mane hamja. resam nu to ang belai keno hamjago resamung musamung bayang to ang to tongo Nini family rok sabut dakanya. ani family bo sabut kayu Sabut kayo na. Keneng tini audition rona ni faimani lukorok no nai tongnai rok na nini resam no to tabung nuk sinai. Keneng bong tom message renai. bor waino ang haike resapthung buka kholugoi poriskar ke resapthung jate nogo tongoi srengei tongma hai atla nongno oro phai phunu paisung jate tebo kahamkai resabai manatei phasengei jiti thana angnatai Nini bung bai kami ni bung taisa sai sai. ani bumungke kichang deburma kami hingke koliram Kulbiram na. Da hambai jana. Tom biang khar thang bekyo. Oi phari bom mana gana ho. Hari. Aw sing tabo khane hai dal bidal obai ken rutsamung nongno update phunungnani bisingtei sing oro TTA DC khumlung journal khaba nogo sing luaji mungbai obai ken news ni bisingtei nongno phunuknani sing chaitokmani ko tabo khane hai bukhungni bisingtei bo bono audition dekha bo rutsamung tuyei bini khuptei bo sing khnalainai kami bo jagni phaikya bini bumung tamo Enggak bukhungni bumung le tama bo kami ni phaikya Poila darano hambai angke ani mungke bala jomatia Gomoti district ni killa ardi block ni Manika para audition ole mane tang suruk mar chapka ang marasap manike tang noi tang ni na ke bor chang no rochak kisel lokorok no je tini audition rochak mani o lokorok no kisi chak khnari re gadi bo hing je bor Tewai shas malai ke bate shaki fil Tewai shas malai ke bate shaki fil manai deba agini hamjak ma te shaki fil manai deba agini hamjak ma te shaki fil belaken khna tokle or changlo subani Ama hungke sini sar Arun Debormani kompos khaijak yang bukhuk Dr. Bipasa bai takhuk Gobin Debormani nang om se khna tokro chabi khna ro kang ka nang tang thamar cha khna na tang nei ga tai tang sa bobo nang to no last sungmung bule na tai tang sa ro chabi khna ro gadi last pa Tei kaisa hingke borok srengei phajak rok tong hnei singo hingke ang jadu kolija nango hnei khnamani jadu kolija rsamungni bisingtei ei omono srengei phaimanta O dachikon tamo manati O dachikon tamo manati Kisah khnadi tamo basadi Kisah khnadi tamo basadi Nuku chukona thamate khunani nango thangai man gelakse O kusikot tamo didayoy Bura buriro thakai mahaike sungbo kalainai kenai ke Angbo muchunggai wansoggai tongo Angbo muchunggai naisinggai tongo Thangya dachikon thangmaya tabogle thangya dachikon bekha tabai di tini
Niriyai bo ulorwanu logi Hambai Belai kena kena tok so kale ni bung bai kaim ni bung taisa lukurung sai kena. Bala Zomatia para hangke Manika parani Aw bai kena dal bidal rasa mung auditioni haparo je hapanya rok lukurok sai je phailai mani. Aw bai kena TTAD se hapangni haikaba junal haba nok bai ke je luwa jijak. Aw bai kena rasa mung dal bidal norok no je phunuk mani update. Ke boba hengjaka norok komini bisingtei norok singhodi tini ni panda boba hengka auditioni je tini nawi tongo season 2 o season 2 ni audition bobo hai ingkha borok tai srapsa tongkhono bongni mane je audition do mani result manai saboti kina saboti ki abo tabung nasinglajak joton asuglai joton nasinglai tongo moglai abai kina joton khatung lajak joton lukorokno ketidin mangklik bobo hengkha norok nai tongnai rok komni bisingti singhudi nai tongnai rok no joton hambai kulungka.